Дәурен? Дәурен? Военный ма? Ну, біздің топта ма? Өтті ма, не ойшы? Ол өзі қайда? Әскери оркестрді жұмыс жасаған әрбір жігіт өзіне сенімді деп ойлаймын. Десек те, ондай бір ғана жанрмен ән айту жеңіске жеткізбейді. Өмір өмір, өмірдің мәні қанда. Баритон дауысымен топында болса екен деген арманыма бет бұрғым келіп тұр. Менің өту себебім енді бұл жүрек шығар деп ойлаймын. Өзімен бір қорында қалып қалған, бір айтылмаған әндер осы жылғаның арқасында телевизияға шығып жатыр. Сәл маған жұмсақтылық аз болып тұрған секілді. Бұл жерде қазір сен тек қана ритм, нота, дауысты дұрыс жеткізу, соны ойлап тұрсың, ал сезімді мүлдем өшіртсің былай айтқанда. Алматыға деген махаббатын, Алматының сұлулығын бейнелеп береді. Сахнада сол себептен осы бар махаббатын осы әнде көрсетсе екен деп айтар едім. Біздің енді жалпы мақсатымыз патриоттық сезімін ояту, отанға деген сүйіспеншілігін арттыру. Менің тобымда жалғыз ғана баритон, ол Дәурен ғана. Сол себепті Дәуреннен тек қана сезім, жүрек, әдемі бір туынды күтемін. Біздің қызметіміз сенімділік, тәртіпті талап етеді. Сол себептен мен жарға жығу кезеңінде дәл солай 100% сенімді болам. Және де келе эфирдегі бір орын менікі болады. Дәурен! Дәурен! Давай, Дәурен, сәттілік! Браво! Дәурен Төлебаев! Дәуренен жаналық күту едік негізі, бірақ өзін дегенде жақсы айтып шықты. Өте баналлы. Жалпы Ермек ағамыздың орындағандағы керемет ән. Мен бүгін Дәурен ерекше әдемі әсем орындадыңыз. Шын айтқанда мен өте сізге ризамын, сіздің талантыңызға. Мен таңдауым болса бірден тікелей эфирге Ақжол.
Дәурен дауысы енді әрін ерекше, барлық ноталары әдемі өз орында. Бұл әнді дәл осылай орында көрек деп ойлаймын. Алматыға деген сағынышын сондай бір әдемі нәзік сезіммен білдіруде Дәурен. Не істеймін да? Қандай қиын, е? Қандай қиын дегенім. Дәурен, үшінші кездеде Дәурен өткізбесін. Ерекше, өте дарынды, болашағы мол. Сондай дауыс иесі Дәуренді. Дәурен Төлебай. Әр қаратай өткізсем бекен, өткізбесем бекен. Дәурен өтсе, қазір жағдай өте қиындайды. Мен ойлаймын, Дәурен әлде де биік шыңдарды бағындырады. Тек Қазақстанның сахналарында емес, бүкіл әлемнің үлкен-үлкен сахналарында өнер көрсетеді деген үміттемін. Естеймін, Құдай, ай, қиын болып қойып. Так, сол себепті... Құтықтай берік ба? Ой, Дәурен бүкіл, мен де қиын алып кет. Өтсін, өтсін! Өтсін, Дәурен, Дәурен! Дәурен өтіп кетсе, онда білмейін мына жерде кім өту керек? Дәуренге келесі кезеңге өтуіне мен иә деп айтқым келеді, қолдағым келеді. Келесі кезеңге келе жолдамады. Дәурен, құттықтаймыз. Келесі жол сен ешкім танымай қалсыншы. Дәурен жарайсын. Дәурен Төлебаев. Менімше Дәуреннен де лайықтылар осы жерде отырған сияқты. Баршаңызға рахмет көп-көп, көрермендерге рахмет, тәлімгеріме көп-көп рахмет. Осындай керемет нотада ары қарай біз жалғастырамыз. Енді мына жерде бір өрт болайын деп тұр кәдімгі, е? Жарылыс болайын деп тұр, өйткені ол жүрген жерін гүлдендіріп жібереді. Өте позитивті, қиыншылықтан қорықпайтын. Махамбетәлі Әбілда. Давай, брат, сәттілік сәлем. Давай, все получит.